kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ni, aritos mon samot daytoy mayan. Kita akman, Esther? Oh. Kasla nakitak ngamin nga insuot mo daytoy idi na minsan. Ay nawaw. Aritos ko nga agpayso daytoy. Nabayagan asap sa pulag. Adala ang gayam kang ka. Nakasarakam nga minan. Ay kwa, nasarakan ti anak ko iti arubayan mi, kabayatan ti panagay ay ayam na. Naa, kasano ko maanasarakan na ijay, kat sa anak mat anak na pan iye balayaw. Ay, day tatidyak ka mo ah. Amangan mat no. Ay nawaw, insublik lang arudan, pagpanunutan nakpayla iti dakas. Imbes nga agyaman ka kanya. Tasyak pay laang ti agyaman kang ka. Amok at tinakaw mo daytoy. Di mo laang mailakaw, tamabutang kamalaang. Anya ti kunan? Ah, ti kunak, mabalin mo ti pumanaw, no awanan ti ibagam, taadamot ti napatang aramidak. Awan oras ko ang makimaritis kang ka. Ne, nasara ka mo't gaya man ti mapukpukaw nga aritos mo umayet. Bakit? Insubli dala ang day talakay. Ay nawaw, ti kayat mo asawan. Insublit agtatakaw kan ka. Naalam lakay. Sino ngay mo agtatakaw anang isublikan ka bakit? Ni Easter akalugaran tayo. Nakasarakan na kanumat. Nasarakan kano ti anak na, kabayatan ti panagay ay ayam na iti arubayan da. Oh, imposible. Mat Day tangarod, uray siya, sa anak amamate. Tinakaw na laki day. idulin mo man ngamin ana imbag dagiti kagawaan bakit? Ay nalakay, uray kasano ti panangidulin mo, no ada ti agtatakaw, takawin dalatta. Naimbag abigat mo, manong Jomar. Nay, sikamad gayam dayta Esther. Naimbag abigat mo man. Umayak manen makisakdo manong. Sige lang, makisakdo ka lang dita. Ay na, agyaman ako na manong. Ni, addan samot lakad, Jo. Domingo ita, isa makimisa kami manayin. Ayaw na, nasaya at dayta. Aldaw mo't ti Diyos ita. Madimot laang no trabaho ang kanayon ti mapampanunot. Panawan ka pa, ita agsagana kami matan. Agsakdo ka latta dita. Kat numalpas ka, isublim ti lastikaw, tapnusan ngagtitid ti gripaw. Areglado manong. Nay. Apay ka di ba kain? Agrubat tayo na Kasano ko maamakarubwat tayo? Katjak motten makita ti pitakak iti nangidiswak itay. Nangidiswam nga minaya. Di talamisaan ah. Ay nawa, sapay may nakisakdo ni Esther itay. Anya, imay nakisakdo ni Esther kunam. Di mo nakita ya. Ay awanan ah. Ang mga no inala na motten day di apitaka. Aguray ka, tipita kam samot day jay. Ay won. Nakaparabaw mo't itayan ti kartong. Apay nga nga adda ijay. Kat saan mo't nga ijay tinangidiswak itay. Intaman kitaan lakay. Apay mo't ngamin nga itiramisaan di turora pailaan tinangikam. Amom apita ka dayta. Si kakit dimot. Nakitam gayam nga imay nakisakdo ni Esther. Awan mo't ko nam abantayam. Uno idulin mo pay laang. Amok nga rod, nga hindi songgaan dita. Kitaam. Naksayan ti kwarta lakay. Awan mo't ti sangaribo. Basol mo no apay anapasamak daytoy Jumar. Nakapigpig sa ti sa uyo kun lakay mo itay mayet nakaw. Wan ata nagapa kami nana. Ay nawaw, anya manun tinagapa anyaw. Wan ata saan namot abinantayan ti pitakak. Kinisayan kit di dayjay nga Esther. Anya? Talagang agtatakaw dayjay a babae nana. Tunggal umay makisak daw kat adati mapukpukaw. Kasaritam kun numabalain, idulin mo nga main dagiti kagawaan nyo, nang runa ti pitakam. Ay, makapaasar nana.
No siyak ti mauma, saan ko nga ipalubos ang makisakdo na a babae ije balay. Imbis a makimisa kami ita. Awanan tanaga pa kami kiday. Agrubwat tayon lakay. Mabitlaan. Ay nawaw, apay ka di aya. Sakbay nga agrobot tayo. Isiftim pa'y dagiti kagawaan tayo. Anya, Sigurado nga umay manin makisakdo dahi nga Esther. mabit lang nga rod. Dagiti plangganam, isirrek mo pa'y lang. Wan lakay. Agraman dagiti sapatos mi ken sandal mo. Ang mga nuinton madamdam akit adan tumanin ti mapukaw. Isupay manin apagapaan ta. Ay, no apay mat ngamin nga ti dugti ima day a babae. Tunggal ada ti makita na, pagintirisan na. Dila agbain mo't. Ipagarup na siguro asaan mo amad madlaw ti kasjingar aramiden na Nangala, ami ti tabo kan pagikan iti sabon ba kay? Nasarakak laang dagit halakay. Ijay man, Iti ayan damayit Kasla saan damo nga minapagan iso nga inalaklatan kasla barupay. Ay nawaw, iso nga rod nga inalak, tamadlaw akabarbaro. Nasaya at might no dati na diskitar mau. Tapno saan nga isupay a paggastusan tayo. Ay wan siyak paiti ko nam. Talaga na diskarte aklakay. Day tamot ti kayat ko ken kabakay. Ala, mangidasar ka man kit din iti kanin tayo. Tani, mabisina kong. Mudtoy ti galawon bakal. Agyaman ako na ilakay. Hinton sumaronaw. Siyak tumay tagsak daw. Awan mo't ti tabo kan pagikan iti sabon lakay. Adalang mo't anakitak dita itay agsapa. Ay nawaw, umay katakitaan mo at dapay. Nakitak ita si Dug itin. Nay. Apay nga. Awan mo ton ngagpaisaw. Hay awanan, agraman tabo kan pagikan sabon. Matakaw mo't Talaga mo ta. Makaumalakit di ti kastoyan aya. Maurnungan ti kagawaan tayo iti ayan da Esther no kastoy laang. No kasaritam nga tanister. Dayjay pa'y ti kunam, aglibak dayjay ibaga na nga awan pamanaknak ko. No kasta nga rod. Agpakabit tayo iti CCTV bakit? Adam amom amang ikabit. Ni pare Edwin. Uno saan? Siyaklatan. Alaman nga rod. Agkita ka no ada tinalaklaka a CCTV dita. Iti kasta kat saanan ang makapagrason dayjay nga agtatakaw. Mabit man laang Octavio. Aw, apay ka day mayay. Ada na patag nga ibagak nung ka. Anya day jay? Bagbagaam ni bakit mo. Agtatakaw mo gayam dayjay nga Esther. Ay nawa. Kanya ti tinakaw na aya. Idi na minsan, tinakaw na titabo kan pagikan iti sabon. Idi Lunes, mapukpukaw man ang tihanger kan brush may. Nay, di kag papasol na wanti pamarkanak mo Nakitak tihanger may, idi na minsan ang naglaban ni bakit mo. Idi kinasaritak ni bakit mo, ipilit na aginatang mo kanaw. Pudno timbaga ni bakit ka. Ginatang ko tayo hangaran niya. Talagang addadag ti hangar agpapada. Uray anya pa iti bagbagam, amuklatan ahanger mi dayjay. Kayat mo ti pamanaknak. Kayat mo amabuya, ti video anaala ti CCTV may. Alaman, ipabuyam kanyak ti video ngay bagbagam. Kat, binuya na amin ti video, bakit? Impabuyam amin kan kwa. Saan lakay? Ay no, impakitam kumaa. Tapno am muna tar aramidan ni bakit na. Kasano kuma kat agdardaras mo't apimanaw. Napabainan siguro Di nalamnamaan nga dati CCTV tayo. Konsintidor mo ngamin ni Octavio. Ngamita nga adati ebidensya, saanan ang makapaglibak dagijay nga agasawa. Mabalinan akasaritan bakit? Saanin ang makarason, taad dati pamanagnig mo. Una, kita akman mo saan pa yung agbain dahi a babae. Makisaksak dula nga rudan, nayunan na pay lang iti kalukwan. Ay nawaw. Ne, apaya kasla madanagan ka, Octavio. Wala, tama kapadanag tinakitak bakit? Ay nawaw, anya tinakitam aya. Impabuya ni Mayay ti video ang naalat ti CCTV da. Anya, CCTV ko nam. Uwan bakit? Naalat ti CCTV, ti panagtaktakaw mo. Ne, kaano pa'y nagpakabit dagita iti CCTV? Diyak ka mo bakit? Impabuya na nga rod kanyak, katkas taon na itibain ko kinkwa na itay. Dandani saan ko may garaw dagiti sakak itibain ko bakit? Eh, ado ka diti video da? Adaw bakit? Kat sigurado akasarita na ka ni Mayay.
Si Kanto ti sumawak in kuanawan. Alam din na urnong abarbarya iti bag ko bakit. Mutoy, taiyal kan siya. Nang idulinam iti alkansyam aya. Iti kalman kumapay nga ialkansyak. Ngamjak mutten maberukan. At damat iti sigod a pangiduldulinan tayo. Kat nawan tinakita kay Jay bakit. Unaklakit din indulin mo ah. Naa, mabit man laang. Ada ka de? Ay nawaw. Ayan ngay day nga alkansya. Awan mo't nga agpaiso ditoy. Amangan mo't no agraman alkansya kat tinakaw da. Hay na, jak amon lakay. I-review ti CCTV man. Kasano kumaanaala da dito unag tibalay. Inranada siguro idi madama apakpakanak dagiti tarakan tayo. Iso ajak nakita. Talagang adda maipabarangay ko, no kastoy laang. Kat, anya manan ti pagpupudutan ti ulom. Ay, jak nga ron makita ti alkansyami nana. Tinakaw damanaan. Sigurado ani Esther manen tinang takaw. Kasanumot at tinakaw na. Dayta ti jak amo nana. Ngamno talagang agtatakaw ti may sa atao. Nagado ti pamayan na dayta asantay nga amo. I-review manen ti CCTV may tapno maamuak ti pudno. No siyak ti sika. Kasarita mo ni Esther. Nabayagan na kastater aramidan na. Kasta ti planok nana. Ipabarangay ko pa'y din atap no agnakam. Nabayag mutan anagan ano sak iti kastang aramid na. No sa anak lang ang anaasyan kong kwa idi pa'y ana idimandak dayjay. Naimbag laangan, tanasabat ka dito'y dalan. Saanan amasapul amapanak iti ayan nyo. Ah? Adda ka di ibagam? Manmanumo ngaminan amakisakdo kay Jebalay. Wan ata makius-usar kami iti gayem nila kay ko. Kat, anya nga ruden ti plano makadagiti tinaktakaw mo kada kami. Ah? Ay, kwa. Anya, isoblame mo no kayat mo ti maipabarangay. Ada ebidensyak ditoy. Iso asaan ka makapaglibak. Agraman alkansyame, tinakaw mo. Bayadan mo lang dayjay. Alkansya. Di ka man nagindi di amo dita. Amok nga amom ti kayat ko asawan. 400 laang mo't ti kwartayo at tinakaw ko. Saan lang a 400 tinagyan dayjay nga alkansya. No sa anak nga agbidot, ada nasurok a 2,000. O sige, ilistam dagiti mapukpukaw a kwarta ken kagawaan yung tabayada. Pangasim laang ata di nakidimanda. Diyak kaya ti maibabain. Sapay masikugak ita. Naimbag abigat mo. Ayan ngayon ti bayad dagiti tinaktakaw mo. Nasurok makabulanan nga agururayak. Ano sam kumapay laang ti aguray. Awan pa'y ngamin kwartami ita. Ikan ka iti makalawas nga ultimatum. No saan ka pa'y makabayad, pasensya kan. Ngam talaga nga ipabarangay ka. Di ka madanagan. Agbayad ak tumare. Aguray ka. Ti matambler ko dayjay. Ay, kuhamayet. Adda maggayam dito'y balayo day ta tumbler. Kamali ti pampanunutam. Ginatang ko day ta tumbler iti sentro. Kita akman, adda markat ti tumbler ko kat. Adamo ngamin dagiti tumbler nga agpapada. Saan asyak ti iras-rasunam, tauray di mo aklunan, amuklatan at tumbler ko day ta. Ay, unay kalaki di mo tan si ka Octavio. Apay bakay? Anya man ang tibasol ka. Apay mo't adi mo inlemeng day a tumbler. Ayun. Nalipatak ba ngayon sarap? Awanan ah. Nakitan ni Mayay. Anya timbaga na ngay. Agong ungot ah. Nanayunan man yung tibasol ko kankwana. Nagrason ka kumaa. Imbagam kumaginatang mo. Adda ka numarka ti tumbler na. Mabutengak mo't amang ipakita. Na yan di kasi kaya mapaspasamak. Agan-anad ka man mga amin lakay. Saan akong kumpurmi ti pangidisdiswam iti kagawaan dito'y balay. Tano adda bisita. Wano adda lumabas kat makita da. Kumusta ngay? Nakasaritam ni Esther. Wala na, inikak iti makalawas nga ultimatum na. Manukot ka day. Kapilitan anana. No saan pa nga agbayad dayjay, ipabarangay kon. Nasaya at magtakinasarita na ka. Wala tanapanak ije balay danana. Nakitak pa'y di ati tumbler ko ijay. Ay, nukasta. Talaga nga daw titinakaw na. Wala na. Pagadalam mo tanday tanakaw. Uray adda CCTV.
Idulin nyo ang naimbag dagiti kagawaan kan kwartayaw. Tapno saan da atakawan. Well, nana, lesson learned matan kanyak. Pagadalan tayo amin. Ta saan tayo nga amo ti taray ti panunot ti tunggal maysa. Si kamot gayam dayta, Esther. Adda ka di masapol yun, nana. Ay, nadamag ko. Nga do ka no titinakta ka, umaw. Ha? Nagistorya ni mayet kanyak. Ay, kwa nana. Kastoy ngamin. Ay, di ka nagpalawag. Tabidot ti kasjay nga aramid mo. Numapan ka iti ayanda. Tapno agsak daw. Agsak do ka laeng. Di mo na'y nayunan iti kalukwan. Wana na. Bayadam dagiti tinaktakaw mo kadakwada. Tapno malpasan day ta aparikot yaw. Wana na. Urayek laeng ti sweldong nilakay ko. Pag nakmam day ta. Isardeng mo unti agtaktakaw. Panunutem a babae ka. Anyan tulaangan ti ibagam kadagiti anak mo no dumakkel da. Kat maamuan dati kastangar aramidam. Saanan ang maulit, nana? Rumbang laeng. Ulitak manan. Bayadam ti rumbang abayadam. Tapno saan ka ang maipabarangay. Kat inton sumaruno. Di mo ipalubos nga agbaligi dagiti jablaw. Wana na. No dumteng man ti gundaway amariknam amasulsulisog ka. Kat di mo makontrol ti bagim. Agkararag ka balasang ka. Dumawat ka iti tulong ti Diyos. Ay, nawaw! Masapul a kontrolan tayo dagiti tarigagay a mangiturong kada tayo iti kinadakas. No dumteng man ti gundaway a maabak ti panunot tayo, agkararag tayo. Dumawat tayo ti tulong iti Diyos. Iti kasta kat iturumda tayo iti napintas kan nalintag adalan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At tuyan ti asukar agat-gatangan niya o nanalo siya. At tuy magkisupliyaw. Ay nawaw. 40 pesos magtintin mo asuplit ti sangagasot a kwartak rokse. Wen ata 60 pesos ti bayat ti ginatang yun, nana. Na, apay ngay akas jay. Ti anya, nana? Nakitak nga 80 pesos ti siningir mo iti may sa kalugaran tayo itay. Agpada kami laang mo ti ginatang. Siyempre, baknang dayjay, nana. Katsyak, marigrigatak-laang kasta kaday. Iso ati husto a presyo lang ti singir kada kayo, nana. Anya ngay ti diferensya na dayjay. Kas ti agnegosyo, nana. No mamirmiraot ti customer, ti husto a presyo lang ti masingir. Ngamno baknang da, nayunan tayo at akabailan damat ti agbayad. Di agbalinan nga overpricing. Kas nakunak itayon, kas ti agnegosyo, nana. Iso ano makitak abumakbak nang kayo, inginak ti presyo no da kayo ti customer ko. Bantayan nyo pa'y man dagiti lakok, tagdigo sa klabiit, tatang. Ayan nga, itilistaan ti presyo dito. Saan kayo nga aglakaw? Tama nga no agkamali kayo. Ay nawaw, ay nga rin taramidag dito yung ay. Bantayan nyo lang dagiti lakok, tama nga no adati agtakaw.
No ada ti customer, ibagayo nga orayan nak. Ang mga no agkamali kayo iti presyo. No apay ngamin adi mo pagpapadaan ti preso ma. Ti presyo kat dipindi no baknang wano marigrigat ti gumatang tatang. Ay unay ka na nakaw. Sinuswitek ti kasta ka panunutam. Amuyo mat siguro, ano baknang ti customer kat uray nangina ti lakaw, kabailan dalat ta bayadan. Dakkel ti ganan siya kadakwada no kwa tatang. Jak amuking nga. Rugyam kitin dagdigaws. Tadamot ti papanak inton maramdama. Nagawid kayo magaya man sa linakaw. Una na, dito'y kami nga agnaad iti asawak. Ay nawaw, simurot ti asawam apurinar. Una na, ay, day takit day. Ni, apay ka di ayanana. Ay saos, marigatan kami lakit di amakisarita kenkwana. Sa bali ti sa una day jay, saan ka day? Saanin aparikot day tanana? Kasanumot anay bagam ti kasta. Una tamumot ni Charlie ti agsao iti ilo ko nana. Aya, una na, pudno ti bagbagak. Ipadas yu akasarita no lumabas iti paraangan nyo. Ay kat nasaya at ngarod ano kasta. Kunaklakit di ano saan na pa'y nga mo ti agsao iti ilo ko. Amo na magaya man, amo na anana. Sige, agpatuloy akon. Ay, wan, tapno saan ka mataktak iti lakad mo, nakong. Mapanak lang gumatang iti istor ni Kumari Roxy, nana. Nang lukat nga tan? Ay, wan, alas 6 iti agsapa, manglukatan day jay. Naimbaga bigat mo, Mari Roxy. Ne, si ka magayam Marisalen, long time no si Anya ti umay magatangan mare. Adala kong a chicken wings, Mare. Adda mare, 240. Mano a kilo ti gatangam? May salaang. Mabitlaang tamang isuputak mare. At titibayad ko, Mare. Ay gayam, dito yung kayon nga agnaad mare. Wen, Mare. Dito yun. Gastos mat ngamin ti agnaad ijay syudad. Ay magatang amin ijay mare. Ustaw no dito yung kayo nga agnaad, tapno makatipid kayo, kan manayunan mo laang ti customer ko. Nisalin magdagim matam. Isung ngamin tatang. Nagawid dagayam di tabalayda. Wen, agnaad da kanumatan dita. Kadwa na nga ron ti foreigner nga asawa na. Wen tatang, nagadu ka no ngamin ti mabaybayadan ijay syudad. Ewan awan ti libre ijay. Wadaman kat man manulaang. Isumo lang tinaibagak kong na tatang. Naimbag man. Tati husto a preso ti siningir mo keng kuana. Wen ta saan matabak ng dayjay tatang. Anya. Ti asawa nanto a foreigner ti biktima akno kwa. Siguradong ado ti kwarta nila kay na. Foreigner ko naman. Ay nawaw. Kasano ang mabindisyon ng tinegosyo no kastamot ti wagas mo. Siya kong daglutaw, salin, bagay. Agi na nakakidila kay. Kalkalpas lang ti trabaho. Sigurado anabanog ka. Ay nawaw, kabailak pa'y bagay. Amumot a home base ti trabaho. Sa anak ang mabambanlog nagbibiyahe. Wen Siya kong, dung nagkakadimot kanya. Okay. No kayat mo ti agluto, si kangaruden ti makaam mo. Anya luto ti kayat mau. Adubulatan Naibusamon ti patatas, bagay. Adamat ginatang ni nanang idikalman. Kita ang iji kusina. Okay, panahon ka pa nga ron, tagluto akong. Agin na ka pa. Ayaban kay tulaangan no nakaluto akong. Talaga, di mo ti mabagbagaan, Roxy. Apay manan tatang. Nakitak na kita dalugan na customer mo itay. Kat, anya ko maita. Overpricing ka kano kunada. Anya? Iso, tinanggag ko pagsasaritaan da ida, grubwat dan. Baknang da, ngam kastapay laang ti bagada. Gaputad da tilugan da, kas deta ramidam. Inginam tilakam. Wen no kabailan da ti gumatang itilugan, kabailan da matagatangan da gitilako. Kasano nga agsubli da gumatang iti istor mo no kasta ti presyam? Saan nga agpapada?
No adda mangagyaw, di kay latan agpa-apektaw. Ar-aramidak daytoy, tapno saan ang mabangkrap ti negosyok tatang. Saan anasaya at tikas tawagas mo kunak malay? Makiinumak man, Roxy. Ay, Mga lakay lang dita nana. ay agyaman unay nakaw. Sa dino tinagapan nyo, ayan nana. Kasla na bambanog kay launay mo. Ay, iti ayan ti kabsat ko na kong. At dalain tulod ko iti ayan da. Adamang gayam ti kayat ko asaludsudon kada kayo nana. Anya ti kayat mo amaamuan. Anya ti trabaho ti puriner nga asawa ni Marisalén. Ay, day tatijak amo na kong. Saan nyo asinaludsud ken kwa na, ayan nana. Saanon Mabainak mo't nga agsaludsod may papan iti personal abiyagda. Tamangan no pagpanunutan dakpay iti dakas. Apay akayat mo amaamuan. Ah, awan mo ki di nana. Nasaludsud ko laang. Awan ka diti aramidam italakay. Nalpasan ti trabaho. Nalpasin ba ka? Apay ka day. Si kapay man ti baon ko agumatang iti ayan ni Mari Roxy. Saan pa'y ngamin analpastar aramidat ka? Anya ti gatahan ki Jay. May sakilo abangus. Tagsidatayo man mat iti sinigang abangus. Day talaan. Wen. Adda kwarta iti wallet ko. Manutalaan. Mga lakan iti 500. 270 ti may sakilo abangus iti istor ni Kumari Roxy. Ijayan ti pampanam. Okay, bakit? May sakilo abangus laang tigatangan. Gumatangak man iti may sakilo abangus. Ay nawaw, amo na maggayam ti agsao iti iluko. Saan amadlaw a puriner no kasta nga agsasao? Madam, Ay kwa. Anya nga may nantigatangaw. may sakilo abangus laang. Abti ti bayad ka. Mabit laang, ta isupot ko tigat gatangaw. Atoy mo lang ti suplain. 150. 150 laang ti supplate. Apay ka day. Ngimi na magayam man ti bangaws. Atang imina mo aminan. Nagturod nga agsaludsud day ti a foreigner Supplate, bakal. Ay nawaw. Daytoy lang ti supli ti 500. 150 pesos lang. Day talang matinted ti kumarem. Na, mano ti bangus ita aya. 350 ti may sakilo. Ngimi na kanuman. Una yun ni Mari Roxy. Overpricing. Tunggal si katibaon ko agumatang kat ngumingi na tilako na. Wan nga raw, bakal. Saan laang anam na minsan nga inaramid na tikas na. Ipagarup na siguro nga ado ti kwartam, iso akas dyan. Kad no manulaang ti matmat gida. Tikin na foreigner mo siguro mo't at tinakita ti kumari. Ay, talaga asaan nga agpapada ti presyo dagiti lako na. No siyak ti mapan gumatang, okay laang mo't. Ngam no si katibaon ko, ay na, overpricing mo't tang. Di saan tayo nagumatang iti store na, bakal. Ay talaga asaanan, no kastamo laang ti aramid na. Bangus na mo timot yaw, nana. Bangus nga agpaisaw na kaong. Ginatang ko iti istor ni Roxy. Mano ti binayadan nyo, nana? 270 ti may sakilo. Ay nawaw, talaga asaan nga agpapada ti presyo asing singiran na kadagiti customer na, nana. Apay kaday, imbaon ko nilakay ko itay bigat. Kat 350 ti siningir na, tangimi na kanuna na. Kano 270 lang mat ti siningir na kanya kitay. Ay, saan nga agpapada ti presyo na, nana? Tunggal ibaon ko nilakay ko, kat sobra ti singsingiran na. Ay na, ipagarob na siguro nga ado ti kwarta nilakay mo tapuriner ka nga raw. No, amo na lang, nana. Agtip-tipid kami mat Ay, makapadismaya ti gumatang iti istor na. No kastagayam tar aramidan na. Asino di limabas itay tatang? Ni Mara ka day. Di lalaki tatang. No sa anak nga agbidot, ni Charlie Dayjay. Ay wan, sungag peso. Nakahudla ang ngamen. Napanggimatang iti sabali nga istor. Wan samat. At damat iniggaman na tinapay kan kape itay limabas.
Ay nawaw, apay akas tamutan. Apay nga iti isturpay laang ti kakompetensyak ti paggatangan da. San asyak ti pagsaludsudam? Tano siyak, awan amok di ka. Isuda lang ti makasungbat iti saludsud mo. Ang mga nadlaw da asan nga agpapada ti singsingiram kadag iti customer mo. Isu akas day. Anyat ko nayo, tatang. Korak. Ang mga nadlaw da asan nga agpapada ti singsingiram kadag iti customer mo. Isu akas day. Anya? Nakita na ka din ni Mari Roxy, lakay. Diyak mo, bakit? Ngam nakita nak ti amana. Anya ngay timbaga na kan. Awan mo't kit day, bakit? Nasaya at mat nga rod no kasta, lakay. Sigurado nga agsakit tinakam na. Numaamuan na nga iti sa bali nga istor ti paggatgatangan tayo. Basol na matlaang Apay nga min akas di ti presyo na. Saan nga agpapada? Sapay gayim mo day, jay, bakit? Uray gayem ko no kas di ti aramid na. Saan ko akanunungan lakay? Sapay la kumaatag na kamatan. Saan lang kumaakwarta ti adday ti utak na. Sa dino ti papanam, sa len. At dalamapan ko gatangan iti istor ni Ana. Ay nawaw, anya ti mapamugatangan ijay. Anya kumakan ka ngay? Ang mga no ti gatangam ken ni Ana ket adda kanyak. Ay, na-i-message ko matan ni Ana. Kasta aya. Wan, close deal kamin. Mapan ko laangan alaan kan bayadan. Ay, sayang mo. Inton sumarunong tulaangan Dua bulanin asa naging gatang damari salin dito yung istor ko, tatang. Sigurado nga amo dati kalukwam. Isu akas ta. Ay nawaw, dayjay laang. Big deal matan kadakwada. Overpricing kamat kami. Di mo't binagaan ka ide apag papadaam ti presyom. San aga po taglang lang abak lang ti customer mo kat inginam launay mo tilakom. Ay, Ti presyom ti parikaut anak ko. kasano pa yan daytoy? Isupay kumamat ti mainayon iti sales ko. No aglako ka. Ti husto a presyo lang ngamin ti singiram. Di ka aglablabas. Tapno agsubli lagi ti customer mo. Apa yan, Roxy? Kasla problemado ka ita. Adang arod parikot ko nana. Ay nawaw, anya nga iti parikot mo. Man manumag ngaminan agumatang damari salin dito yung istor ko. Uray dagiti kalugaran tayo a customer ko ide. Saan damutan ang nagsubsublay. Labas-labasan da kalaangan. Wan nga rod nana. Kayat dati gumatang iti istor ni Ana akakumpetensya. Kayat mo ang maamuan no apay. Wan nana. Ti presyo dagiti lakom ti makagapaw. Saan nga agpapada ti singsingirum kadakwada? Anya? Saan lang anisalin ti nangibagay ti kasta kanyak? Agraman dagiti sigod a customer mo. Kurt, kasano nga rudan ngay dayta? Ay nanakong, pagpapadaom ngamin ti presyom. Numano ti panangilakom iti may sa customer mo, kastamot aka dagiti sumarsaruno, tapno awan ti agbalin a parikot. Si kamot lang ti mabangkrap, no di ka agnakam. Agaplaya kon iti trabaho, tatang. Ay nawa. Asino nga ti mang bantay ti store mo. Da kayo latan, tatang. Kanya tinapanunot mo aya. Apay akila at akayat mo ti agaplay. Wan ata maluglugi akmutan. Man manumutan ti umay gumatang. Wala ata di mo amo nga aywanan lagi ti customer mo. Ni tatang mo. Puno mo't anak ko. Tila nga mindakkel aganan siya tinapatigkin ka. Ay, bidot ko dayjay, tatang. No da nga ti may bagakeng ka. Dungag ka. Wan, tatang. Laglagi pam anak ko. Asaan ang mabindisyonan ti trabaho dagiti tattao as sinuswitek ti aramid na. Laglagi pam dayta kanayon. Ay, nawaw! Aywanan tayo ti panagtalak ti customer tayo. Tadayta ti pundasyon ti napigsa a negosyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.
kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubuat akong tatang. Ay nawa, nasa pakalaunay magtisi anak ko. Alas 2 ka no, matimiteng iti pagadalan. Na, agsaludsod kayo pa'y mangamin at tatang. Isumat na ibaga ti kalugaran tayo kanyak. Sa anak a makimiting itatatang. No saan ka makimiting? Sa dino nga ron ti papanam. Basta, adda na patag apapanak tatang. Makimiting ka mat, oras agpaminsan laang. Iti kasta, kat amom ti mapaspasamak iti anak mo, iti pagadalan. No kaya't yu, di da kayon ti makimiting? Tasak pa'y laang ti ibaon na. Sa dino ti papanamaya. Adda na patag alakad mi iti kumare. Ay, kita masama ka no, adda man ti kalukuan nga ramidan niya. Narigat ti maipabarangay kung nagtumag. Ay, baso man tatang, ikanak iti baso. Ay, nawa, api akas na ti ito na managawin. Ay, napanugak lang tatang. Kaslad dati mang kamkamat ka. Ay, ato si baso. Mga lakamot iti danom dita. Asidaglaang ba't ka? Ay, agyaman nak tatang. No, sa dino man ngamin tinagapam Di mo pa yun maramit ti responsibilidad mo, itanak mo. Busy ak nga rood tatang. Di bali mapanak to iti pagadalan no makawayaak. Naira na laang ngamin ama kumikum kami iti kumarek. Kanya ti pa ka kumikuman nyo, aya. Basta adda tatang. Di yun sa ludsudan no anya. Basta pagbiyagan. Lila apaw, saan ka kadi pa analpas itar aramidam? Saan pa'y apong? Sa dino tinagapon ni nanang? Apay akasla damang kamkamat kan kwa na itay? Diyak man ammo kinanang mo apaw. Saan nyo asinaludsod apong? Sinaludsod ko. Ngam di na mo ti ibagano sa dino tinagapuan na. Ay nawaw, amangan kit dino. Agam di mon panunutan ti may papaniti day tabarang. Mangantay kit di bay. Nakaidasara ko niti kanan tayo. Umuna kayon apong. Umay kakit day, tagigiddan tayo amangan. Naimbaga bigat yaw, kapitana. Kastamat kang kamanong. Adda ka din ni Tessie? Nakaturog pa ila ang kapitana. Adda ka di masapul yung kuana. Kaya't kukuma makasarita manong. Napatagti ibagak kang kwa na. Adda ka di tibasol na kapitana. Tinakawan da ka nun ni Nana Isang. Anya! Saan nakita ni Nana Isang? Ngam nakita dagiti kaaruba na. Duhada iti kumari na. Ay, una yun na dya tao. Kati kayat ni Nana Isang, isublida dagiti tinakaw da alako na. Agsasango kami to iti barangay hall. Agtugaw kayo pa, kapitana. Riing klabit ni Tisay, tada kayo tagsarita. Ang mga kitin o dada sa maisawang ko. Agyaman naklaunay manong. Mangibabain ka, Tisay. Inaramid ko lang ang dayjay, tapno addalamutan tayo tatang. Amu yung nga grigrigat tayo. Nawaw, saan arason day tatap nagtakaw ka? Isula ang ti amok apamuspusan tatang. Pangasip agbalbaliw kan. Dumakdakkelan nililang anak mo. Saan atakaw ti solusyon ti kinarigat ti biyag tayo? Ni tatang mo. Gagat ti kasapulan. Agtrabaho ka. Makitagad ka, tanapigsaka pa ibat. Pangasiyo tadiyo kumadakdakamatun ti may papan iti da ito abanag kanlela, tatang. Nawaw, orasan ko nga ibagano idanon ti sa bali at tao kan kuana. Awan maramidan ta.
Sana tong palbiyag kat mailimot mo dahi tang aramid mo. Ay, jakam mo. Teka sasaya atang aramidam kat agbalbaliw ka. Di mo alaan, tisaan mo ako ba? Agsakdo kan to numalpas tar aramidam, Lela. Sa dino ti papanan nyo, nanang. Rumwar kay samat manan. Taag diskitarak iti lamutin tayo. Ijay mat. Iti ayan ni Antim ako marik, Amangan mat. Ayawan pagdanaga man ako. Tagila ko kami laang mat iti palaspas. Anya ti ila ko yun, nanang. Adda iti ayan ti kumarik, Mala, agrubwat akon. Si kamot ti makamu dito balay, Ni apong ngay nga ta. Anya nga oras ti panagawid na. Day tatidyak mo. No sumangpet kat sa ludsuden na no sa dino tinapanak. Ibagam nga agilako kami iti palaspas iti kumarek. Wan, nanang. Di mo liplipatan, Tamangan no sa bali manen ti panunutan day jay no awanak amadanunan na dito'y balay. Awas naman to'y natang lila apok. Nangalaan nyo kadagito'y anatang apong. Iti ayan ni apong musita. Mula na dagitoy. Wag. Ado ti mula na iti arubayan da. So adi mawatak matan Usto atap no adda ti igisa tayo. Kastamot lang tinapanunot ko. Agora ka. Awan manan ti chinilas ni nanang mo dito. Rimwar ka di manan. Iti ayan ti kumari na tinagturungan na apong. Ay nawaw. Apay ka numanan ni Jai. Agila ko da kanumat iti palaspas apong. Ay sos. Sakmanan ti madanagan. Uray siyak nga rod apong. Amangan kunak no adamanan ti takawan da dita. No kasta. Amok ti may papan iti aramid ni nanang apong. Kanayon daktupay nga asaran dagiti kaadalak. Agtatakaw kano ti inak. Anya. Dagiti awanan bain ngagtatakaw. Ay, abay ka ni mama. Ay nawaw, di mo ayan nakita ti mulak iti sangwanan ti balay. Saan, mama? Anya ka di ayatin na pasamak. Danda ni maibusan ti bulong na. Kasano na pasamak da ita? Tinakaw lakit di dagiti agilaklako iti palaspas. Napintas ngamin kat ti bulong dayjay amulak. Nagdamot ti CCTV tayo, mama. I-review yo, Kasta talaga ti aramidak. Masapol amamuak no asino dagiti awanan bain anang perde iti mulak. Anya itaramidan nyo, numaduktalan nyo na sino tagtatakaw, mama. Makangagda kanya ko nagtumat. Inaywana ka na imbagday ti amulak. Kan nagrigat ti mang padakkel iti kas ti amulak. Sa ita, takawan dalaang akasta. Kita man no am-amom dagito'y atat tao, Miguel. Nan, kita man, mama. Adday tani, dagita adwa tinang takaw iti mulak. Ay, no. Saan kumat nga amu da kita, mama? Panagkunam, kalugaran tayo nga tawon no saan. Kaslasan mo't, mama. Amangan ko no taga-kabangibang barangay da kita. No kasta nga rod, i-post ko iti Facebook. Anya? Wana, tapno maamuak no asino dagita awanan bain. Tipay lang matmulak ti targetan da. Kita inyo, mama. Tamangan no mabaliktad kayo. Amangan no da kayo ti madaksan. Saan to ang mapasamak da ita anak ko? Apay ko maamadaksana, kat siya ti biktima. Nakita mo't siguro ti impos ni Victoria at taga-kabangibang barangay, Tese. Wan kapitana. Anya ti maibagam iti dayja a video. Edited lang ang dayjay, kapitana. Ay nawaw, kasanumot ang naibagam nga edited dayjay. Kat naala ti CCTV dayjay. Ay, kuha, kapitana. Talaga nga awan manaknakam yu iti kumarim anya. Gapo iti kinarigat ti biyag, kapitana. Pangaasiyo, tadiyo pagbalinan arason ti kinarigat ti biyag tapno agaramid kayo iti dakos. Nagado ang mabalin nyo a pagtrabahuan dita. Dayta payla ang matagtakaw tinapanunot yo. Nangipanan nyo kadagiti bulong at tinakaw yo. Kuha, kapitana. Inla kumi iti kumarik. Hay na, mangibabain kayo. Urayin yun sa maibalod kayo, sakbay nga agnakam kayo. Nakasarita yu kadiday ta Victoria, kapitana. Wan, kat no umay dito'y lugar tayo, da kayo ti makaamu asumango kang kwana. Da kayo ti agpalawag.
Apay matakas di, madam. Apay nga impusyo mo ti rupa mi. Hindilit ko ti post ko, idi adda nag-message sa kalugaran nyo. Unang nagado ti mangipopos iti day di a video. In-download da lakit di ti impusyo a rupa mi. Na, kaslabasol ko pa ita. Adda anak mi, madam. Anyan tulaangan nga iti mariknada. Ang mga numaibabain da iti kasdi nga inaramid yo. Umuna iti amin, siyak ti biktima ditoy. May kadwa, impose ko day je a video. Gaputa saan kayo nga amam mo. Amuyo ka di nga inay-aywanak day je amulak ka. Ay, kwa, madam. Saan na siyak ti pabasulin nyo no may babain kayo man? Da kayo matlaang iti gayam mo tinangibabain iti bagbagiyo. Kat no di kay makisarita na sayat kanyak, da kayo ti demanda. Ay, saan ko mamatakas ta, madam? No kasta nga rod, aklunan nyo ti bidot yo. Di yu irason ti kinarigat ti biyag. Nakababain ti agilakoy ti palaspas ang naggapoy ti takaw. Ay nawaw, apay na sapa ka nagawid apok. Katkatawaan dakdag iti kaadalak, apong. Apay ka naw. Agtatakaw ka no ti inak, apong. Nabuya dati nag-viral a video da nanang kanti kumari nang agtaktakaw iti mula. Day tante bagbagak. Nakababain, apong. No apay mat ngamin aday ta agtaktakaw ti amo ni nanang nga aramidon. Bayam, kasaritak tumanin ni nanang mo apok. Di na panunutan ang may ramraman tayo iti kasdi nga aramid na. Mabulbuli ak ije pagadalan gapukin kwa na, apong. Mala, di ka madanagan apok. Tabagbagak manintinam. Kumusta tilakad yo, mama? Nasayat mo, tanak ko. Nakasarita yo ka di dagiti agtatakaw, mama? Wan, nakasarita kita. Naggidaw da ka di iti pamakawan ka da kayo, no? Idi da mo nalastog da ng agsasaw. Naibabain da ka no iti naramid ko. Ta-impose ko ti rupa da adwa. Anya? Hanggang siyempre, saan na ka nagpaabak? Anya nga iti imbagayo, mama? Imbaga kami na kayat ko nga ibaga kadakwada. Agraman sakit tinakam ko. No saan ang nagpakumbaba da gitay. Kan saan da nga inaklon ti bindot da. Talaga sampala kita. Kaase da giti anak da. No kasta, adda anak da gitay, mama? Adda ka nung arod. Ngam nuapay ang nagturod da nga agtakaw. Agturpos kagaya man anak ko. Unmat ngamin. Anya kanungay ti isuot dagiti escort yo. Saan kayon agumatang itibado yung nanang? Ay nawaw, apay ko maasaan kat iskurtan ka nga rod. Siyak ti mangimartyakan ka. Asino tinang ibaga kada kayo? Awan matkit de. Ngam siyak ti inaman ako. Diyak kayat ada kayo ti escort ko, nanang. Anya? Ni apong ti kayat ko amang imarcha kanyak. Ang mga numakita da kayo dagiti kaadalak ijay. Kat karkaro akatawaan dak. Ay, kuha anak ko. No anya ti imbagak, iso ti masurot, nanang. Saan dak manen nga ibabain iti espesyal nga aldaw ko. Anya ti masapul mo, tese. Kapitana, mabalin ka di nga idimandak ti bakit anang ipost kanya? Ni Victoria ka de? Wan, kapitana. Ay nawaw, apay ko mga idimandam. Tabasol na no apay nga ibain nak ti mismo nga anak ko. Anya? Saan akayat ni Lela asyak ti mangimartyakan kwa na iti umadanin a graduation na. Tamangan ka no katawaan dagiti kaadalan na. Hay, dagiti tuma ngamin abakot. Saan amabalinti kasta aka panunutam? Awan ti makagapo tapno idimandam ni Victoria. Anya? Uray agpa-attorney ka, sigurado ang maabak kamatlaang. Awan tinadagsen ang makagapo tapno idimandam di tao. Panunutam kumaasika ti ayan ti parikot. No saan ka nagtakaw, saan nakakumamet nga ibain ti anak mo. Anya? Kitaam nga umuna ti ugalim, sakbay nga agpabasol ka. Dahito ti isuot yu sapatos, apong. Dayto yan apok. Mas bagay yu daytoy. Si kakid di mo. Magtungaro din tayo suot ko. Agawaan nyo, tapno saan tayo amala daw, apong. Agrubat tayo ka din? Naa?
Kita aman no okay lang ang tikastoy akawis ko, anak ko. Asino tinang ibaga kada kayo, amabalin nyo ti umatindar iti panagturpos ko. Kaya't ko ti agbuya, anak ko. Saanan? Agbati kailangan dito'y balay. Nakababain mat numapan kayo pailaang itchay. Saan ko mamot Tumakder kayo matandita, taagrubat tayon apong. Indilityo ka di timpusyo arupa datesi, mama? Nabayag matan nga indilit ko. Kita nga min ti Facebook account ko Kunaklakit din ho, dapat isabali a Facebook yung mama. Apay na sa lutsod mo. Wala, tadulat tamo ti mga ipupos iti dayja a video. Tinakaw nga ro dagiti content creator kuno. Dahil tamo ti jacket kadagita a self-proclaimed content creators. Masapol nga ipusda ka numot amin. Wala, takayat da matapagkwartaan. No kasyang ag-content da, di kumamot pagsayaatan ah. Basta siya, indilit konti nag-viral a post ko. Nukasta, napan kagaya may di pagadalan. Wala, ngam nagawid ak matla adagos. Tadyak kayat makita nak ti anak ko, tatang. Si Kanto, mangamin. Bidot ko dayjay, tatang. Ibain na kan ti anak mo, gapoy sa aramid mo. Iso ano adda ti maibagakan ka, dumgag ka ngamin anak ko. Isardang mo tagtaktakaw. Wan, tatang. Laglagi pa mamay raman kadagiti aramidam ti anak mo. Ano samlaang ti makipurdiya? Wan, tatang. Kasta ti aramido. Nasaya at mo, no nakamiris ka. Ipanagnak mo apudnaw ti panagbalbaliw mo. Tabarang may ayo tirik na ti anak mo. Kat agsubling to ti sigod apa nagtalik na kin ka nga inana. Wan, tatang. Kanayon mo alaglagi pa, anak ko. Nga awan tinasaya at apagbanagan ti tao nga agtatakaw. Ay, nawaw! Kas ina, agbalin ka apagwadan iti anak mo ken iti sabali a tao. Agaramid ka iti nasayaat. Liklikam dagiti aramid a mabalin a mangitunda iti pakaybabainan ti mismo a pamilyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sa dino ti papanab, ilay. Ay, nawaw. Makapakigtot ka mo, Nana Francisca. Daa, di mo pa'y sinugbatan ti saludsud ko. Ngam sa balimbit ti bagbagam. Mapanak iti ayan ni Nana Berta. Gumatangak iti sidaan kan meriendaan mi. Ah, schedule nga min ti recording mi ita, Nana. Recording iti anya? Recording iti drama Tapno adda manandenggan dagiti subscribers mi iti YouTube. Tapno adda denggan dagiti subscribers mi. Kasla adumat ti subscribers da ito'y babae. Anya ti kunayo, Nana? Ulitin nyo man? Si Kaki Dimart, saan ang maipapan kang katiinsawang ko? Agpatuloy ka kiday, tapno saan ka mataktak itilakad mo. Di naklatan ikaskasaw. Ay nawaw, nagadumot ang tiginatang mo, Ellen, nakong. Tada kadwami amangan, Nana. Adda bisita yaw. Dagiti kadwak nga ag-recording iti drama, Nana. Kunak ano adda simang patabisita yaw.
Adwan nyo ti i-record yo tapno adaman mo't denggan may. Una na, kinapudno na, naurnong ti record mi ita. Husto tapno adda urayag. Naimbag la aliw-liwa kabayatan ti panaglakok. Ayun, anana. Adda ko bag mo dita nakong. Ayun, nana. Nangalaak na amok nga ado ti umay ko gatangan. Malamod to'y ngarudan ta iso ti pangikargaak. Adda selop indi to ingam na ingpis ngamin. Mala agtugaw kabiit ta isupot ko ti gatgatangam. Si Mang Puy tandaman ng Cecil, lakay. Wain, itay pay. At daday ti recording room. Ay nawaw, nasa pa da Una, tatiimbagam ka no, kat ato ti record yo ita. Aywan, naurnong nga rod, lakay. Nabayag mo't nga minan idi na udi ang nag-record kami. Mudo yung daginatang mo, ta siya kung timakam mo. Ilotom da gito'y Saan akong agimatang iti Ricardo, taadapay mo't nabaki. O kilaan ba ka? Tapno maibos ti sigurd nga istak dito yung balay. Tapno masukatan mo't Win aywan gayam, pinagkapim ka di ida. Nalpasin ba ka? Okay. Mala, si kangaruden ti makaamo nga agluto, tamapanak iti ayanda. I-set up mi dagiti rumbang ama i-set up. Iti kasta, marugyan mi matan ti trabaho mi. Itistoro ka dito papa ng Francisca ba ka? Wine, apay kaday. Ipalod mo man ti cellphone number ka. Ay nawaw, an mo manantilod. At ako matikayat ko adenggan ba ka? Anya mananday ta? Pagdengag akiti drama. At ang samot manantiin upload ni Ellen. Damag ko kit nag-record da iti sabadaw. Drama la ka na yun. Naadik kamitan. Isumit nga rod tiliw-liwak ba ka? Palodam man ti number ko Saan man asyak ti ibabaon mo? Saan nga ija istor ti papanak? Na, no di mo kaya, ipagam itinasaya at siyak man lang ti mapan. Kasta mapangkamay. Well, mapanag! Nagatulaki di ngay pagpagam dita. Ay nawaw, apay ngay nagdap mo kat agdengdengagak iti drama. Kunak ano nakaturog kan? Makatitilang mo nga minta drama adang denggam. Sa anak anaturogan niya, nakakidumaklaang. Ay, jak amo kang kainggaw. Unaw, nasilyan kay ti drama da ilen. Iso anapudot man ang ti daram. Ay sana, iti anya kumaaga po ang mapasagida nak. Una, takasla si kamot di starring iti drama da. Maragdakdakas. Naa, saan man asyak ti pagpungpung tutam si kainggaw? Di nak ikumkumpara, ta sa anak ama nagdakdakas. Iti kastato no ti boses mo, kat kasla apektado ka launa itin drama da. Nonsense mo nga mintis istoryaan da. No siya, at damot ti maadal tayaw. Talaga lang kiti anasilyan ka. Iso akasta ti bagbagam. Ay, agtal na ka man! Nasilyan mo't nga ibagbagam dita. Ay na, Francisca, bakit? Nabayagan nga agdindin nata. Amok ti ugalim. Ay na, pasensya ka ninggaw. Jak nangangag tuk-tuk-tuk kagayam. Napigsamot kami ti drama dengdenggam itay. Ay, uwan nga rod. Ang nalpas mo't kitin. Agpatatagayam. Mahilig akmot nga agdengag iti drama. Uwan tay sumot tiliw-liwak. Naimbag ko taadamanan in-upload ni Ellen akalugaran tayaw. Sigurado nga daman ng ti ipos na no alas 12. Isumanan ti orayak Ay, anya nga minan ti umay mugatangan. Adala kom a soft drinks kabsat. Anya akulor ti kayat ma. Ada ti orange. Ay, adapay. Ikanak iti may salang. Pato'y tibayan ko. Nakitam ka din ba kay? Ay nawaw, ti anya, Joel lakay. Jay komenta iti drama in-upload mo iti YouTube Anya timbagada ay? Basaham latan Tama nga no istorya kat adan to ti kurang na. Ay nawaw, asino day ta nag-comment? Diyak mo't amam mo. Nan kita akman, kompormi mo ti drama yu. Ay nawaw, asino day ito Diyak mo Mayat mo ti taray ti istorya.
Isumot lang ti bagbaga dagiti kalugaran tayo nga adik iti drama. Ay, talagang adda dagiti tattao akas ti kapanunutan da, lakay. Toxic da nga rod, bakit? No di da kayat ti maipopost, di saan dangag-dangag. Ay, una yan ang mindset ti tattao ita panawin. Ang tinapatag, kat awan ti mabadbad di kam apada matao. Kaladalat ta income mo, bakit? Ay, wala. Day ti kapatgan, lakay. Nagadumutan, tinegatibo a comment ko iti YouTube dayjay nga ilain. Ngum kasla awang makitkitan ah. Di na bitin pansinan. Anya nga tano. Amukon. Agarami dakmanan iti may nga account ko. Bordado ti ikargak anagang ko. Iti kasta, kit saan amadlaw. Saan ko asar dengan dayto nga ilain. Marmarwam. Oh, anya ti mapaspasamakon ka bakit? Ay nawaw. Agmauyong kan samot tayo. Agmauyong mga ibagbagam dita. Apay nga rod aso manao ka, kat awan mo't kasarsaritam. Kasarsaritak matibagik ah. Anya kumapay ngay. Ay, agmauyong ka talaga. For your information, sa anak nga agmauyong anya, mas daawak laang no apay asaan apan pansinan ni Elaine dagiti negatibo a comment ko iti YouTube na. Kunak tumag, sikatin nang i-comment iti nakitak. Apal munday ta. Sa anak nga agpaabak. Oh, Agarami dak iti may sapay adami account. Tag-commentak manan iti dramang impus na. Ibabain ko daytoy a babae. inton kwan, madismaya. Kasta talaga ti planaw. Kayat ko ang madismaya dayjay nga Elaine. Demonyo ka magaya matao no kasta. Gimatangak iti naimas a pagsangwan ta, lakay. Ay nawaw, adda kwartang bakay. Adda gumatangak ka din no awan. Manungay ti sweldo mi ti YouTube bakay. Secret. Saan ko ngay bagbagakan ka? Dakkel siguro niya. Sakto lang. Tamay sa supot ngay. Anya ti linawon deta. Fried chicken, lakay. Adda lang haruden ti ginatang mo ulit chum. Gimatang ka pa'y manin iti fried chicken bakay. Saan para kadata ti fried chicken aginatang ko? Anya? Para ken Nana Berta daytoy. Solid supporter ko dayjay abakit. Iso para manak manmet ni Nana Berta. Ay, sigurado amaragsakan day jay bakay. Anya ti gatagam nakaw. Saan nakagumatang nana? Ay nawaw. Anya ngay nga road. Apay ngay may ka. Imayak, taikan kayo iti fried chicken, nana. Ha? Nagsweldo akmanin, iso aparamanan kayo manmat. Nay, ay sos, agyaman aklaunay tanakalagip ka nakaw. Awan anyaman na, nana. Oh, adi nana, alain nyo. Tani, agpakada akmatlaan. Ay katagkapi-kapay Saanan, nana? Agururay ngamin nila kay ko iji balay. Mangal daw kami mutan. Ay kasta ka de. Mala, inton maminsan tungarudan. Kat agyaman akmanan iti inted mau. Anya ti may imbaga dayjay nga Elaine kang kama, Roberta. Nangyag iti fried chicken, maray. Aya, Wun, nagsweldo ka nung amin. ipalastog naman nga minada. Ay na, saan akasta ni Ellen? Pangit mo nga ro ti drama nga aramiden da. Mayat mo't no siya klaamay sa. At damot ti maad-adal. Kan siyempre, liwliwamot laangan Pangit ko na lang arudan. Ay nawaw, apay akastamot ti ibagbagam. At dakadidakas nga inaramid na kan ka. Awam mo kiday, ngam kagurak launay da dya babae. Ay nawaw, saan ka amaawatan? Guraam di tao kat awan mo dakas nga inaramid na kan ka. Di mo ka dinabasa dagiti kumain, kan real talk ka dagiti drama na. No kasta. Si kagayam jay basher na. Siya nga raw, adu ti inaramid ko nga account ko. Takayat ko nga iparupa kong kuha na nga awan ti sir-sirbi ti drama na. Panag ko na masapul nga agpadoktor kan, Mari Francisca. Narigat ti maadaan iti sakit nga awan agas na. At
manin barong nga account, bakal? Basher manan? Wain, dagiti drama artist mo matante babas da. Saanin ati istorya? Nagadumot tinday tanga account ti basher lakay. Kaar-aramid laang bakal. Asino nga tati tao iti likodan dagita nga account? Amok no asino bakal. Dagiti liimod nga umapapal ka. Ay, awan ti amuda nga aramiden, no di agsao iti negatibo. Kasta ti epekto na no inuubing ti panuno ti may sa tao bakal. Ken gura ken apal ti adda iti kaung ganda. Ag-recording kayon samot manan. Ay nawaw, kasanoan na amuan nyo nana. Wan taadumanan ti ginatang mo. Ag-record kami manen tapno adadeng ganyo nana. Ay, wan man nakaw. Nangagkumutin amin a drama yaw. No daduma kat ulit-ulitak pa yun adengdengan dagiti daduma. Agyaman naklauna iti suportayo nana. Agyaman mo taad daliw-liwame. Maya ti mindset mo. Uray ibabas na ka ni Francisca. Uray dakas ti ikom-comment na iti drama ngay upload mo. Kat saan ka na dismaya? Anya ti kunayo nana Berta? Ni Nana Francisca Gayam ti basher ko? Ay kwa! Ay sus, lawan ko. Amukon no asino ti basher ko lakay. No asino ti akin kukwa kadagijay nga account. Asino ngay bakal? Ni Nana Francisca kanumot ko na ni Nana Berta. Ay nawaw. Pudno ka de. Wala kay. Nailawan ni Nana Berta tinang dakamat itay. Isuan na amwak. Dayjay gayam abakbakitan. At da siguro ti drama manakasairan tirik nana. Ay, saan nga amin a drama kat may papankan kwa na? No ipagarup na may papankan kwa na ti istorya. Iso ti ayan ti parikot. Saan kat asya? Diyak mo tan mabirukan ti speaker bakal. Adanwam ti speaker aya. Agdengag ako may ti drama. Ay nawaw, drama manan. Iso nga rod matiliw-liwak. No agdeng ka iti drama, saan ang masapul nga i-speaker mo? Na, Agsaysayang ka lang iti load kuna manan. apay kumasayang tilod. Kat naibagakmat adag iti drama iti YouTube tiliw-liwak. Dagita YouTubers ti bumaknang no kastalaan. Ay nawaw, no kayat mo di agaramid kamot iti YouTube mo. Ag-content kamay, tapno saan aday ito umapapal, kan ag-kumkomment iti kumkumpormit among aramidan. Di mo ka di amaw, a feedback dagijay lakay. Feedback tapno mapasaya at dati drama da. Sana kas ti comment ti concern at awan niya. Basaam ti comment mo. Madlaw nga dati nayon na sa balay. Kan maysa, no talaga nasaya at ti panggab mo. Apay ang masapul nga agaramid ka iti ado-adami account. Sa bali mo ti ugali ti asawa am kabsat. Un nga raw kabsat. No basbasaak dagiti comment na iti drama ni Ellen na kalugaran. Kaslaawan panunot na. Wad now, napasagidan dayjay iso akas jay. Apal na mutlaangan di duma. Saan mo't nga amin kat para kan kwa na? No di na kayat adeng ganti drama de Ellen, ay kat mabalin mo tasan nga agdengag. Isumit timbaga kan wana. Ngam kaslag mauyong. Bakbakitan nga wanakam na. Ay, unayin ayadag iti tattao saan anaragsak iti biyagda. Naimbaglaangan at natibker ti pakinakam ni Ellen. Saan anadismaya, oray kas jay ti ikom-comment ni Francisca. Likliklikan naksamot na Francisca. Ha? Itay pa'y akit kitaan kayo. Ngam kasla sa andak mo't amakit kita. Ay kwa, Elaine. Mabain kayo kade? Wano, mabutang kayo. Taam mo yung addabasol yung kanya. Si Kaki Dimot. Apay ko mga agbutengak ngay. Da kayo mo't gayam ti agkom-comment iti negatibo iti YouTube ko nana. Da kayo gayam di bakbaketan abasher ko. Kinapudno na sa anak abasher na ko. Ay nawaw, no saan kayo abasher? Anya nga rod ngay?
Nagkomentak iti kasjay tapno mapasaya at yupay dagiti drama yaw. Konsernak laeng mayt. Ay nanana, saan akas di ti pa nag-comment ti tao a concern? Negatibo met amin ti comment yo. No talaga a concern kayo, ibagayo iti nasaya at awagas. Kat no awan mo ti nasaya at ama i-comment yo, may mayat no agulimag kayo. Ah, Bakit kayo nana? Agaramid kay kit di iti nasaya at iti padayo a tao. Di kay agbalin a kontrabida. bakbakitan abasir ko na nakidi kanya kon. Pudno, Mike. Di mo ilibak ta bakit kang agbaysaw ng kaslawan panunot mo. Uray si ka inggaw, kastamot ti ibagam kanyak. Apay, masaktan ka kaday. Asino ti asawam aya? Sika, ngam saan aga puta sika ta asawak, kat kanunungak ti dakis nga ramid mo. Anya nga ta ti marignam, no ibagada abakbakitan ka ngam inuubing ta panunot mo. Anya? Nagaramid ka pa iti dami account, tapnula ang maibas mo ni Ellen. Anya klase ti kapanunutan da ita. Alawunan, basol kaun. Awanan na, no maamuan dagiti kalugaran tayo taramid mo. Sigurado ang maibas ka mo. No awan nga min tinasaya at ang maikoment mo, saan kalatan nga kumkoment. No saan mo akayat ti istorya? Simple laang, saan ka nga agdengeg? Ay, nawaw! Di kinaimbag ti may sa tao kat maipakita babaan iti panagsasauna. Di ka nga rod agdarasudos, pilyam ti agbalin anaanad iti amin nga oras. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.